about like multiple angles cut and multiple variation of throws. This is like super basic. Sometimes we don't need to make it more complicated, just to practice those throws and cuts. Yeah. ก็ฟิลนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบสิกก็พัฒนาทางด้านการปาแล้วก็การขัดนะครับ Okay, so if Lot is marking me forcing forehand. Okay, so again this is sideline already. Yeah. Okay. ก็เริ่มเราก็จะคอร์สโอเค Yeah. So and then imagining that this is the front of the stack. ตรงนี้ก็จะเป็นคนตั้งสแต็กก็คือวิธีมันเป็นคนตั้งแบบเรียกสแต็ก Okay, so I'm gonna do this first without marker. Okay, so I'm just gonna ask Kit. Okay, go to my break side, just that area. ก็คือก็จะให้วิธีเนี่ยมาตรงนี้ก็คือคัดมาตรงนี้ตรงเบรกไซด์นะครับ Okay, so I'm just gonna ask Kit to cut to my break side. Okay, ready? Skin. So throw an inside break. Okay, so that's option number one. อันนี้เป็นไซด์เบร Okay, กก็คือ and ออปชั่นแร then ก yeah, this time what's his name? เทป Step. Okay, and then I'm just gonna ask Step to come forward to me, like just over here, like a 5-meter throw. Right? Sometimes, if the marker is on the wrong side, you can cut straight right away. โอเคเมื่อกี้เขาเรียกพี่คีดให้ไปทางด้านซ้ายล่างนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวจะเรียกเทปให้คัดลงมานะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่คนที่มาเนี่ยอยู่ทางด้านขวาหรือด้านซ้ายก็คืออยู่ในตำแหน่งที่เขาจะเล่นมา Okay, so I'm just gonna do that. So just cut forward, and then just throw that 5-meter. อันนี้ก็คือระยะข้างใช่ Okay, so that's only one-dimensional cut. Break side, forward. Now this time, let's try multiple cuts. So 10 is gonna cut in. It's not gonna receive the disc. I'm gonna fake, and then it's gonna go to my break side. ก็เดี๋ยวแทนเขาก็จะเรียกมาให้คัดมาตรงนี้นะครับแล้วถ้าเขาเฟกคือเมื่อกี้เขาไม่ได้เฟกใช่ไหมเขาโยนให้เลยแต่ว่าเขาก็จะเฟกแล้วสิ่งที่แทนต้องทำก็คือต้องไปตรงนี้ Alright, ready? 3, 2, 1, the skin. Okay, so that's 2. That's multiple, like multi-dimensional cut. Okay, a while ago I practiced my inside break. Okay, this time I'm warming up my my lefty, which is like sometimes a good weapon. โอเคก็แน่นอนว่าก่อนหน้าเนี่ยที่พี่คีคัดมาใช่ปะเขาสร้างแบบอินไซด์เบรก Alright, and then last one. Okay, one more kit. ตอนเนี้ยเขาให้ Okay, so แทน cut ตรง break นี้ side, ไปตรงนี้ no throw, and then go open side. Yeah, simple as that. Okay, ready? 3, 2, 1, the skin. Okay. My God. So you just need to think about the timing. Alright, so this is forehand side. If you want to practice your break backhand side, okay, put it here. Imagine this is a line. Put a marker, backhand, and then do the same drill. You can practice both Start here, yes. and backhand. ก็คือเมื่อกี้โยนโฟร์แฮนด์ใช่ไหมแล้วเบรกไทยก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นอินไซด์เบรกหรือว่าขว้างซ้ายมือใช่ไหมอันนี้แต่ถ้าอาจจะเปลี่ยนนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นโฟร์แฮนด์ใช่ไหมตรงนี้อาจจะเป็นแบ็คแฮนด์ Yeah, so Love is marking me backhand now. Okay, this here, just one cut first. Okay, so that's one. อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง Just gonna cut open ร่อน side. ได้เลย อันที่สองร่อนเข้าจุดนี้ แต่ถ้ามีเฟกก็จะต้องเปลี่ยนจากอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง Yeah, break side and then open. Yeah. Okay, and then what's the last one? open break Open and then break. Okay, this in. Yeah, so you can practice your timing. You show that fake, that means no throw. Allow them to cut at least one more time again. If that throw didn't happen, that means his cut is over. Okay, wait for the next cutter to come in on the real game situation.